Num juvenes in America habitant? Quot juvenes in America habitant? Multi juvenes in America habitant. Quod urbes in America sunt? Quat universitates Romae sunt? Urbes et civitates sunt in America. Multae civitates sunt in America. Multae urbes sunt in America. In America. Universitates non sunt juvenes. Num multae civitates in America sunt? Multi. In America. Num. Sunt. Multae civitates in America. Multi juvenes in America.